pini tum da karbi Golaghat karbi do an kaching room pet pen tum pini pherangke aphan ke pha la swalam the puthake la henlo je ni tum karbiang long pe dima santan ke do karbi district ner kep akarbi do an kedam tang arni ani tum ST Hills puchi pudon long lapen ni tum ST Plain puchi kachi pudon pen sini tum ki dodon pen hala so ke dodon pen ni tum pinang an ka sik sak dodon oi phi setame ni tum phan ke dam tang arni do ke do ason pen nang mathasi ni tum non ke dam tang 16 August arni CEM Banglo long ni tum isi mai padopon ni tum la all karbi youth student ahin pen central committee ahin pen thapon si CEM Banglo long CEM mai padopon lo haso mai long itum man peng ki donai la pen kaching hon nai itum karbi autonomous council CEM lo ake hai Tuliram Ronghang la pen ako ampar ta alang li itum man peng ki donai pen la pen kaching hon nai itum asi karbi autonomous council CEM Dr Tuliram Ronghang ake hai ampar do thulang alang li Ronghang LSC Parosi Kresi constituency IMLA alangli nang kaching hon pen ni tum phan ST Hill status nang ki pipon ni tum la so ning karong the pik an alangli phan choro par pik an la so ni tum phan ST status nang ki pipon apot pen ni tum pini karbi Golaghat akarbi hoi pen alangli phan choro pajir ikpik alangli ni theklong pen ni tum phan la so status nang ki pipon pen alangli kachipat duk pon lake nang kaching ki na che than pipon itum Assam Chief Minister ake hai Himanta Biswa Sharma man ke donai lalang liphan kaching ki chat han pe ni tum phan la district ner kep akar bi atum phan ta karbi ente karbi lo og CVC pusi nang matha pon si tumaki duk kisung nang buji pon si nang matha pon si ni tum phan ST Hills status isivet lo pusi tum phan hong bidhana theng ke tok ateng pe si tum phan ST recognition STS recognition nangi pipon thula la penselang li phan choro par pik le tum phan karbi dolang ni tum antana karbi tum phan tala tum phan stame karbiang long karbi ason thot sini tum phan ason son hubidhas tami pipon nang po palang li ning sivet pen nang matha pon pot alang li phan choro par pik pen ako ladak kache paduk dam thu ni tum all la bangali itum welfare autonomous council CEM man peng ki donai CEM ake hai song visit ingti mate sarsing Dr sarsing ingti ake hai alang li prap jin pen la so aputhak ke pachon pon thek apot alang li phanta ning aklong pen ni tum kadu ka ve Golaghat ke do akar bi hoi pen ni tum ning ching sampik la pen pini ning cha rong pik pen si alang li phana ki ro pi pon ke akero pi par pik pon lo pen alang li tum phan non la bang ke thoma munit tum phan ake hai all Assam Chief Minister ake hai Dr Himanta Biswa Sharma ake hai aphan apen do thulang alang li karbiang long autonomous council CEM man peng ki donai CEM Dr Tuliram Ronghang alang li phan ta me choro par pik an alang li an aning ke me amoni je tum phan karbi phan kaching hon pon alang li karbiang long ki do karbi phan son sini tum district ner kep ki do karbi phan ta nang ke mathan po nang matha pon apon ni tum kado ka ve Golaghat district akarbi hoi pen alang li phan ning aklong pen choro par pik an pen ako do tholang ni tum welfare autonomous council CEM Dr sarsing ingti alang li ki japon atobar lapo anaki me jo prabjin pen noni tum non council ke chok la pendet pen ni tum non la ST recognition na ki hills recognition na ki pipon long ke palong pop la ke thepik ni tum la so aphur ki mo ni tum owe suri owe pharo anstami tum la swarni ki ni tum serang ang pen si tokpon long po la pen ni tum per theru retik ro sining ro retik an setami la so status ki ni tum along si do po pen alang li tum bang ke thom phan sami an so se ki claim me ke dam me phan sini tum karbi Golaghat akar bido an pen se to alang di phan choro pajir pon piklo kardom